Bon bini un bia mas hunto ku nos den Tres Ora ku Gino. Awe nos tin hunto ku nos señor Stanley Ignacio, nos gran amigo pa hopi aña. Tur hende konosé Stanley, trahando den prensa, pero naturalmente tambe tur hende konosé Stanley komo un amigo di nos animalnan, pero tambe un hende hopi envolví den tur e sektor di agrikultura, krio di bestia, etcetera. Riba esakinan nos ta bai papia kuné awe. Stanley, bon bini serka nos. Danki di aseptá nos invitashon. Gino, bon dia na tur televidentesnan i Danki pa e invitashon. Pa mi ta un plaser. Sí. Stanley, laga nos kuminsá ku un situashon ku tin dékadanan na Kòrsou. Tempu mi mes ta na mucha, mi ta kòrda den añanan setenta ta un problema, e tempunan e polisnan haña opdracht di kore nochi riba kaya, si mira kachó ta kanda rònt riba kaya sin banchi etsetera, nan tabata ta tin e outoridat pa a segun mi tira e bestianan pasobra e tabata kousa un molèster. Te e simaki ainda nos ta lesa ku Turistanan ku ta bai wak na banda abou bai wak flamingo kachó ta ataká nan. Molèster tin na den barionan kachó ta ataká abitantenan, morde nan, kachónan ku ta kana riba kaya no sa ken ta doño dje kachónan. Tin un lei ku parlamento a pasa pero aparentemente ora bo yega na e parti ehekutivo pa hasi uso di tur e instrumentonan ku e lei ta duna Tin un kos ku no ta tumando lugá. A bini proyektonan pa sterilisá, pero esei tambe aparentemente no ta dunando resultado. Chip bestianan di kas, pero lo tin un grupo iresponsabel ainda mi ta kere ku e kos aki no ta dunando resultado. Ki tin ku pasa, Stanley? Ah, bo sa praktikamente bo a kue tur kos den un pregunta, dor mi bai trata na kontestá bo nan. Step by step. Bo a kuminsá ku 70, polis tira, kiko kiko. E aña einan nos komo yunan di Kòrsou e tempu ei Fred Wiel, un señor ku a muri poko dia na e defuntu Gerard Rosa, nos a forma un direktiva di yunan di Kòrsou pa nos ban purba konvensé ku ta nos mes yunan di Kòrsou ta hasi e trabou, e kos malu. Anto pa nos mes purba kurigié i no laga hulandesnan so ta bini akinan. Si mi duna un ehèmpel awor aki nan riba e meneer ku ta kanda piki shushi riba kaye, pa mi ta un bèrgwensa ku ta un hulandes tin ku hasié pa nos. Nos ta shushé ta laga un hulandes bai hasié. Mi no ke kos nada malu di ni hulandes ni yu Kòrsou, pero mi ta kere nos mentalidat mester kambia drástikamente. Anto e tempu ei nos a aserká gobièrnu, nos a bisa gobièrnu, tende, e asuntu di Tirament di kachó i pasobra despues di tirament di kachó ta tin venenament di kachó. Mi ta kòrda mi amigu awor ku ta hopi bon amigu di mi Wim Toiboom a yega pichon pichon komo inspektor di polis na Kòrsou anto nan a dun'é tarea shushi e tempu ei pa e bai kore hasi e kos ei komo inspektor nobo. Anto mi ta kòrda mi ta tin un trùk di pan na Nieuwe Haven anto rondó dje banda nos ta tin par di kachó. Anto ora mi mira e kachónan ta kome veneno e sagudí ki mi di akor aki no sopor. Anto e ora nos a bati na bèl, nos a pidi e ora ei pa legumai e asuntunan di tiramentu di kachó ku venenamentu di kachó ei. Anto duna dierenbescherming ku nos tabata ta den direktiva e tempu ei, e trabou pa nos por hasi e limpiesa riba kaya. Chino, ma ku amo tuma e tarea riba mi. Nos a kuminsá no ku kada rato ku tin un bario ta reklamá dos kachó, nos ta pone aviso den korant, shona nos bai tene akshon den tal bario, si bo kachó ta riba kaya tene, pasobra si nos hañ'é bo ta haña bo tin ku bai paga pasobra e lei ta bisa bo ku ora bo kohe un kachó asina bo tin un derechi pa bo por den kuater dia, despues kuater dia e doño no por reklamá bo nada mas òf despues kuater dia ke bini bo ta pag'é. E ta paga bo gastunan, e ta haña su kachó bèk abou di kondishon. Anto ku e ta funshoná a la mil maraviosa, ke men no tabata tin kachó kasi riba Kòrsou. Kumene? Kachónan ku ta kana rònt riba kaya, si. Anto. Dikon nos a stòp ku e kos ei? Abri? Dikon nos a stòp ku e. Nos a stòp i despues ku nos ke nos a keda sinku aña den direktiva, anto naturalmente despues sinku aña bo tin ku pone votashon atrobe. Anto atrobe e hulandesnan a bin trobe. Anto nan a forma direktiva, nan a yama Maria Vota, pasobra nos hendenan mes no a sostené nos e tempu atrobe. Anto asina ke nos mester a baha laga nan tuma over e ora atrobe. Anto fecha despues di nan no tabata tin akshon mas riba kaya di kachó. Na. E tempu di señora Susie Römer, mi ta kere ku ta un ocho aña pasá na e. Nos a sinta den un setting ku señora Susie Römer kaminda tur loke nos ta manda ingles stakeholders, tur hendenan ku ta enbolbí a bai e reunion ei. Anto ami einan komo mi programa, mi persona, hendenan ku ta tur kos ta riba mi nan ta bini, nan a invitá mi tambe. Anto durante e reunion mi a bisa dikon nos tur ku ta sinta aki den no, nos ta sirbiendo e Dios kachó na e momento ei. Dikon nos tur nos ta bai aportá pa e kos ei. Anto kiko a pasa? Niun di e gruponan ei, pasobra tur e gruponan ku ta awor aki ta kana duna kachó kai Kuminda riba kaya, sterilisá nan pone bek ku ta kontra lei. Lo lei ta bisa bo ku no ta permití niun bestia kanda lòs riba kaya. Kue ora bo kohe kachó riba kaya, bo sterilis'é bo pone riba kaya bek no, bo no a yuda ku nada. Solamente bo ta pa yuda ku e bestia no ta produsí. Pero e tur e otronan ku no wòrdu se ta keda mesun kos. Anto e tempu ei meneer Berry, Gregory Berry, ku tabata presidente di Dierenbescherming e ora ei, a bisa ku nan a hasi un senso ku e muchanan di una, anto nan a konta e tempu ei 6400 kachó riba kaya. E tempu ei? E tempu ei. Kimente ocho aña pasá. Mi ta kòrda señora Susi tabata minister e ora ei di GMN. Kumene? Anto durante fe di e tempo ei nada mas no sosode. Ku kontra anto si si bo doble so awor aki nan ya por imagina bo ku tin 12000 anto pa mi ta mas. Awor aki nan a komprende ku gobierno a duna un institushon un tereno ma bai wak e poko den e hopi bunita na na Malpais ei tras nan pasobra nan tabata tin un problema ta e e grupo di rescue rescue poko. Nan a duna un tereno ma bai wak e poko dia nan e hopi bunita. Aparentemente e intenshion ta pa nan bai kita kachó riba kai. Pero siguiendo bo kos ta bin e lei na 2025 el a pasa, anto mi ta haña hopi yammer ku awor aki señora Giselle Macueli ku a pasa e lei tur tur e tempu ei ku hopi fanfar ku tur e kos no ta siguiendo ki ta pasando awor akinan. Pasobra awor aki nan a duna veterinario dienst e trabou ei komo pa kontrolá e lei di bienestar di bestia ku ta esei lei ta ta yama. Pero nada no ta sosodé. Ki ora ku bo yama hende nan i ki ora bo manda kos einan, nan ta manda mesora bisa bo, nos ta bisa bo akinan òf ora ku nos ta traha nos ta kontestá bo despues, nunka mas nan ta kontestá bo. Pero si mi konta bo hopi kos aki ratu ku ta pasando ku nos bestianan aki na Kòrsou, Ta un lástima. Ta un lástima. Splika. Un lástima. Mi tin un pregunta mas ku bo a hasi ku a keda koloká. Bo kontestá bo tur. Sigui riba e punto, kada cosa ta bira riba dje. Laga nos sigui einan, so mi kere tòg warda en todo kaso. Awor akinan laga nos pone despues di setenta, ochenta nai. Kuantu klínika veterinario a lanta? Hopi. No? Sí. Ok, mi ta kontentu ku esei. Mi ta hopi kontentu ku durante e tempu ei hopi yu Kòrsou tambe a kuminsá ta bai dòkter ku nan bes. So Kuida nan mas ta mihó, tin sí. diferente ku mi mes Malesa, programa ku sí. mi a tin 35 aña mi a keda bringa semper riba e kos ei. Ku kos ei ku tambe ta ta un ayudo sigur, mi ke bisa ta di mi so, pero en todo kaso A a bin konvensé e hendenan ku nan mester sòru pa nan maskota. E bestia no ta pidi bo pa bo hasi kos, ta abo ta busk'é. Fe ora bo busk'é, bo ta haña un responsabilidat i un kompromiso pa kuné. Anto esei ta nifiká ku bo tin ku sòru bon. I pa lei tambe ta bisa bo e kos ei. Den lei di bienestar awor aki nobo tambe ta bisa bo. Un simpel kos awor aki nan ku. Por sosodé masha lié mes, anto ku tur hende bai ku e kurpa, e maramentu di kachó na kadena. Den lei di bienestar nobo ta bisa bo ku no ta permití, e lei a pasa ke men bo tin ku kumpli kuné. Mi ta tin basta diskushon ku diferente hende riba e e topiko akinan ku nan ta bisa bo, si mi kachó den mi kurá, e nan di di mi skèp bin bisa mi kiko. Si, no, bo tin ku tene kuenta. Laatste mi a bisa un gai tende aki, ami tin gana no di kana ku mi terior bistosamente aki riba kaya. Pero mi sa ku lei no ta permití mi, ke mi por gana ni ku un pistol chikitu, pasobra bo ta kontra lei. Anto esei hopi hende no ta komprondé. Anto esei ami ke bolbe konsientisá hende pa nos biba ku lei. Ke lei t'ei ta un obligashon di kada suidadano pa kumpli kuné. Sea bo ke òf bo no ke ta un obligashon e ta bira. Anto ora nos bai bèk un ratu, despues ku e lei a drenta na vigor, Tabata tin masha diskushon, kasi un aña largu, ta ken ta bai ehekutá e lei. Por fin, polis a bisa nos no, dierenbescherming a bisa nos un por, awor aki nan a duna servisio veterinario. Nan ta un meneer ku ta huntu ku un otro señora ku ta einan basta rato kaba. Espesialmente pa ehekutá e lei ei. E meneer ei no ta hasi nèt nèt nada. Ki ora ku bo bisa un kos, e tin otro argumento, e tin otro argumento, e tin otro argumento. Chino, si mi bisa bo, awor akinan, nos ta Meskos a pió ku añanan e ta ki dia ta tin kuenta ku kaiman den dam ku koni ta ochenta i piko No, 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 mas despues. Mas despues? Si, pasobra mi mes ta na Kòrsou ku ta Ok, en todo kaso awor aki nan kaiman kaiman ta drenta Kòrsou tur siman. Tur siman? Makaku ta drenta Kòrsou tur siman. Eekhoorn ta drenta Kòrsou tur siman. Bes dos último besinan aki ta besinan ku ta karga un malesa, no a skapá e woki, mi ta duna bo un beki, ku por kontagiá hende anto asta ku morto. Pero dikon nan ta drenta? Pasobra gobièrnu no ke hasi nada. M'a manda tur e informashon fe meneer Pis Pek Pisas. Sigui pa e otro meneer di GMN ku nunka no ta kontestá bo. Esun nomber ei. Boekhout? Boekhout. Sigui pa tur e SG ku S kiko ku torna nan ku bolbe bien bon. Sigui pa tur hende di servisio veterinario. Niun no ta kontestá bo, niun. Awor ke tin un ku yama Javier, Javier, su nomber, mm. mi ta kòrda. En todo kaso, úniko hende ku a kuminsá ta reakshoná. Pasobra poko dia mi a bati bèl riba asuntu ku mi ta hañando hopi warawara, hopi kinikini ku ta nos bestianan di akshon. Nos Zona lokal. Ku palabrua. Nos ta haña nan hopi abou sin por bula ku tur e kone. Awor e ki meneer Javier a bisa mi ora nos haña nan trese nan pa nan bai hasi onderzoek ta kiko por ta pasando. Malesa nan. Por ta un malesa ku ta kontagiando Kòrsou. Aki poko dia mi kriadornan di para ku nos ta kria para ku amor di de vogelvriend ta bai haña problema ora ku e malesa aki plama rònt. Poko dia a drenta poko zamuro a bati bèl na boka sa mi. Se ta fente mi mes a traha na extra. Ma bo boka mi saka potret tabata ta sinku. Awor ke ya na mas ku diestres kaba ta bula rònt. Bes ku nos ta den nos naturalesa. Ki nan ta hasi? Nan ta strobando nos warawara di haña e kuminda pasobra nan no ta mata bestia pero nan ta kome bestia morto. Anto asina ki nan tur e koneto niun hende di GM No di gobierno no ta reacciona. Un par di aña pasá dos puppy a drenta sin ku nan ta tin e papelnan korekto, a slap nan in. Sí, korekto, sí. Sí. A slap nan in. Awor nos a aktua rígido. Dikon esakinan ku ta segun mi kosnan hopi mas peligroso, hopi mas erg, Esakinan si ta tuma luga anto no ta actua. Bo sa Gino, e riba e punto ei mi tin ku bisa bo ku mi a wòrdu akusá ku tambe a ta motibu ku a kita e dos veterinario afó. Ami ta bisa bo aki públikamente, ami a reklamá nan mes semper ku ta tin un kos, mi a reklamá nan personalmente den nan kara. Anto e dia ei nan tabatin rason di konfiská e bestianan. Loke ku ami a haña i mi ta keda para riba, humanamente bo no ta hasi kos ku hende. Pasobra kiko nan a hasi? Nan a bisa e hendenan, Bini despues pa nos papia. Anto ora trae nan lomba, nan a mata e. Esei so ami ta kuestioná. Por a hasi otro. Por a bisa e hendenan, Bo sa kiko? Ata aki bo sa fai, bèrdat nan a fai. Pasobra Gino. Importacion di cachofe San Domingo no ta Stanley Juan Ignacio cuminsa cune. Anto mi tata hacié na hopi. Pasobra hopi di cacho, mi a trece masha hopi cacho fe Cuba, mi a trece masha hopi cacho fe San Domingo. No pa nogoshi, pa mi yuda hende. Hopi rasa cu no tabata existi mas, mi a introduci nan na Corsou akinan. Pa e hendenan cu ta tin gana di un. Ke men. Ora ku e hendenan a bin ku e kosnan ku nan a yama ami, promé kos mi a bisa nan, Bosnan a faya, pasobra bosnan mester a pasa tal kaminda pa haña un sertifikashon pa bosnan subi avion. Anto esei nan no tabata tin, anto tabatin un otro papel aparentemente tambe ku nan no tabata tin. Anto si ora nan yega na e sertifikashon ei ku nan tabata falta e papel ei, e hendenan lo no a laga nan subi avion. No? Anto ainda ami ta cuestiona con por ta posibel cu nan a bin cu e cachonan. Sí. Pero atrobe, nan a haci fout, gobierno tabatin derecho di confisca e cachonan, tabatin fout hasta nan, nan ta bisa despues di e keurmeesternan ka bay, tur esei ta nan asunto, pero atrobe. Kaminda ami ta kuestioná e hendenan aki, e kaminda ku nan a bisa e doño di e kachónan, bini mañan pa nos papia, Anto ora nan yega e mañana nos bisa no, nos ta slap nan en fecha bièrnè. Anto e kos ei pa mi no ta humano, e no ta great. Pa kalke hende ta sinti ku si bo a trata na konvensé e persona unda bo fayo ta, ta dikon nos tin ku hasi kos ei, ami tabata ta clear. Atrobe mi no ta kuestioná ku nan a mata e bestianan. Mi ta kuestioná e forma ku nan a bisa e hendenan kos, anto nan a hasi otro tragedia na su lomba. Anto esei pa mi si no ta nètjes. Esei ta tin konsekuensha pa hendenan. Awor aki tin sigur mi ta otro hende tin ta manehando. Sí. Anto bo ta bisando mi ku bestianan straño ta keda drenta. Meskos a pió. Pió? Sí. Meskos a pió. Lamentablemente mi tin ku bisa. Meskos a pió pasobra bo no ta haña niun feedback, bo ta keda manda pregunta, bo ta manda kos. Mi ta, Chino, si mi mustra bo no kuantu abuso di bestia tin. Ami awor aki mi ta bay 79 aña aki dos dia. Eh. Bo tin ku bolbe bishita nos. Mi tin ku bolbe bishita. No pasa. Ya bo tin ku man yen. Si, no comprende. Pero atrobe mi ta bisa bo, ami tin e bes, e kos di bes aki na hopi na mi kurason. E koki ta mi pashon, ta mi emoshon, ta mi sintimentu, ta mi amor, ta mi tur sorti kos. Mi no por mira e kos aki sigui, pero Lastimamente ku aktualmente, mi ta bolbe menshoná atrobe, fe ariba Minister President te ultimo hende bou di den GMN ku tin ku atendé ku kos di bestia, ku kos nei, anto aki rato no ke ni papia di agrikultura ke esei tambe ta verwaarloos kompleto, anto mi ta haña ta hopi yammer, hopi yammer ku nos bestianan, nos naturalesa ta keda wòrdu perhudiká. Awor ki poko dia ta tin un hende ku a kumpra un makaku. Sí. E makaku a morde e señora, e señora bira malu, e señora mes a yama e nan di G-man bin ku e makaku. Mi no sa kon a para ku e señora. Ki ki empeño nos tin pa importá makaku? E makaku ta e kos mas malu ku hende por kria. Sí. Chino, mi ta konta bo un historia chikitu. Tabata tin un meneer den Amstad ki ora ku mi papia den mi programa di radio over di makaku, ku makaku no ta koe kria pasobra makaku no ta domestiká nunka. E ta bisa mi, Stanley, bo tin ku bin wak mi baby. Asina ke ta kere bisa mi, bo tin ku bin wak mi baby. Nos ta ta. Un dia asina ke el a yama mi, e di ku mi, Stanley, hasi mi fabor. Bai kas wak ora mi yega e makaka i no ta na mi kas. Ami ta hasi chèrchi dje, ta ke bo staba ku bo baby anto? Ta ke bo staba ku bo baby? E homber ta ta na poli dieseis hechting di su garganta te na su skouder. Ku e baby di dje ke tabata tin mas o menos sinku aña tabata kria, a mordé. Pasobra ora e bestianan aki drenta nan periodo di spijsvertering, nan ta morde ken ku nan haña i sigur nan tin ku nes ku doño. Anto mi pasa asina tantu geval di makaku, fe mi mucha chikitu mi sa di makaku, pasobra mi tata tambe tabata kria un makaku. Wene? Anto ta tin motibu ku mi a splik'é ku e makaku no por tei mas, pasobra ki ora mi rumannan muhé pasa, E ta sigui, ta mustra nan su penis, anto ora muhé no homber nan para, e ta kere manera ku kens. Anto mi tata a wège. Anto fe tempu mi sa ku makaku no m'a pasa asina ku historia ku makaku ku mi por bolbe bisa ku outoridat, makaku no ta kohe hende kria. Un ai riba un dia, bo sa kuantu bia mi nan tin ku doñonan di un manera of otro makaku ta sali, ami tin ku bai kohe makaku pa nan. Awor ki mi no ta bai siña mas. Awor ki tin tres makaku ta kore los. Un na Rooi Santu, un mas na Skepené, unu na Cabo Verde awe. E doño di e ami no ta kue mas. Si mama sa ta tin unu na banda abou. Nan ta kore los. Si, pasobra nan ta deskuidá i nan ta bes hende bai no. Ora bai. Anto ki nan ta kome? Ora bes nan, bon, hopi bia nan ta bin sek un hende, bo ta duna un bakoba, un kos kere ku bo por kohe, nan ta kome subi palu keda los pa basta tempu. Kaya bo mester tin táktika pa bo sa. Ato ami ke konsehá e hendenan ku ta kria makaku einan si nan ke kue nan makaku, un webi galiña. Un webi galiña den bo man, nan ta basta ku bo. Dikon? Pasobra nan stima webu. Sè? Si. Makaku stima webu mas ku asta e monkey chow ku nan ta kome ei. Wene? Anto esei ta bo. Ami si no ta bai hasiemba pasobra una bes ami sa ke bestia ta drentando klandestin. Nan ta drenta, nan ta kumpra. A ta magina bo Gino, awor ke mi ta mira den mi telefon, nan tin dos makaku ta bende pa 2300 florin. Un makaku no ta bali ni 200 florin na drechi. Pero nan ta wòrdu eksplotá, e nan ku no sa ta kumpra nan pa e preis grandinan ei. El a bira makaka para bira makaka para bira manera nogoshi tambe meskos ku tin nogoshi kachó ku kone Ta tur e bestianan klandestino aki manera tabata tin un tempu manera bo ta bisa nobenta of misa ku en todo kaso fecha mi ta kòrda masha pero en todo kaso basta aña pasá a keda bringa e kos i bringa e kos i ta tin kaimannan nos mes e tempu ei komo buitengewoon agent huntu ku polisnan a bai diferente kaminda bai kue kaiman. Na banda bo ta tin kaiman ta sali bai den kura hende ku kleur kone. Nos ta bai ku e tur pone nan na dierentuin. Awor aki nan pa kolmo e gobièrnu ku pueblo di Kòrsou mas tantu e hendenan humilde pober a vota p'e a haña gana di sera dierentuin. Awor mi a tende ku ta kondominium e ta bai bira ku kas ku kone. Mi a puntra meneer Pisas poko dia kosi den un reunion e di ku mi nunka bo bida. Mi di ku wèl laga tempu bisa. Ami nan ofresé mi último mi kasa ta dos aña pasá, aña i medio pasá, pa yuda ku Parke Tropikal. Ami ta den direktor di Parke Tropikal kaba un tempu, ta nos a lanta Parke Tropikal huntu ku Jack Visser, ku Rob Vermeulen, un par di hende mas ku kos asina. Ami a tuma enkargo riba e parke pa asuntu di bestianan. Mi tabata tin afspraaknan ku Santo Domingo nos por haña mas hopi bestia mes. Pero atrobe e mesun servicio veterinario ta stroba bo paso esei no, esei no of nan ta pone exigencianan ku bo por kumpli kuné ata e kos a wanta. Awor aki nan ora nan a bisa mi m'a trommel op un par di hende ku mi sa sigur ku tin e mesun pasion e mesun amor ku mi pa ku bestia pa nos bai yuda Parke Tropical pa e lanta bek. A bini un meneer consulent a manda pa meneer Delanoy seka mi. Nos a sinta papia un ora i mei, m'a splik'ele, ami ta willing pa lanta Parke Tropikal. Den tur e posibilidatnan ku mi por tin huntu ku un grupo ku mi ta bai forma e ora ei, pasobra m'a konta ku mi sa sigur ku mi yega bisa e grupo di amigunan ku ta kere dor bes aki, nan ta sostené mi. E manera a skucha mi, Nos a sali fe otro, pero nos a topa e siguiente siman ora mi kaba e papia. Nunka mas! Mi a yama meneer Delanoy mas hopi bia, meneer Delanoy nunka a kohe mi telefòn pa bisa mi ki ta pará ku e kosnan. Ya, hendenan ku mi a aserká ta keda riba bo puntra bo, boso sa sòri. Por ta mi ta muchu kayente, muchu emoshoná, pero mi no a tende nada mas di gobièrnu. Laatste ora mi tin reunion ku meneer Pisas den otro setting di di kosnan di hartament di kabritu ku kosnan einan. Sí. Mi a puntra e kos ei. E di ku mi, kiko nos por hasi? Mi di, meneer Pisas, nos por papia. Mi ta komprondé ta drùk, mi ta komprondé tin hopi kos mas importante ke esei, pero ami si ta lamentá seramentu di Parke Tropikal. Mi sa ku tin kos mas importante ku Parke Tropikal. Ami tempu mi ta mucha mi mayornan ta bai Parke Tropikal ku mi. E ta un parti di bo. Chino kuantu aña bo tin? Awor aki mi tin 54. 54 aña. Wèl, den ta durante nos tabata den Parke Tropikal no, tabata tin hende di nobenta aña ku ochenta aña. Anto tabatin hopi di nan ku tabata tin sèn ku a sostené Ora nos, e grupo ku mi ta bisa bo di Jack Visser ku Ralph Vermeulen ke esena, ora nos a lanta, e ta nos a duna e nòmber Parke Tropikal. Pasobra nos tabata keda den e parke solamente bestianan tropikal. Manera e ber ku tabata tin bini, amo a bai Venezuela hasi interkambio, nos a haña otro bestia en kambio, mi mes a bai ku e bestia di Venezuela, mi mes a trese e otronan ku nos a. Antes tabatin asta leon ei den, no ta kara? Si, awor e interkambionan ei di parke pa parke ta posibel. Anto nos a hasi akinan ku Valencia. Ja. Comprende? Anto, e señoranan aki, e hende grandinan aki, parehanan ku tabata bin, ta bisa nos dikon nan ta sostené nos pa mantené e parke. Pasobra nan a lanta mucha frei eiden. Nan a kasa eiden. Nan a haña yu, e yunan a lanta eiden. Anto e kos ta un balor sentimental hopi grandi pa nan. No, pero e ta bon pa un mucha tambe ku ta krese. Desaroyo. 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 Si bo mira awor ke nan niun mucha no ta atendé ku bestia òf nan ta maltratá bestia. Sí. Ora bo bai den nan ku bo haña kana ku e un un lider, nan splika bo dje bestia, bo ta haña gana di tini, bo ta haña gana di Sí. otro siman bisa mama kumpra kuminda pa nos bai duna e Korekto. bestia atrobe. Anto bo ta haña un toke, un un Sí. un relashon Sí. ku ku bestia. Sí. Anto bo no ta bai prison. Anto mi ta bisa mamanan tur ora no, Si bo yu ke un bestia no yud'é kuné. Korekto. Pasobra si bo yud'é ke bestia mi ta sigur ku mañana bo no ku hiba bakoba prizòn p'e. Korekto. Ata ku e ta un kos real. Si. Un kos real. E mucha ta lanta tambe. Muchanan ku lanta ku bestia. Mi ta bisa bo, tantu e gainan ku hopi bia ma. papia ku nan ora nan sali pafó for e prison ta di kon bo hasi koi ta ke pasa bo ku koi no e ta kai bek hopi bia riba e amor di tata nan no tabata tin un tata na kas ku ta brasa nan nan no tin un tata na kas ku ta sunchi nan nan no tin un tata na kas ku ta guia nan ora ku e mama nase un kos fout ku e tata yega kas e tata ta rabusá ku e yu e ke sa ku e ta keda den un direkshon Ato e mama so pebia no tabata por of e mama bo pebia tambe ta mas sentimental ku ku ta laga tur kos bai laga tur kos bai laga tur kos tur kos sali fe man. Bo comprende? Anto ta esei ta nos generashon aktualmente. Anto mi tabata bisa bo di e mucha ku mi a tuma na na trabou despues di su stasio. Wèl si nos haña shen di muchanan djino na Kòrsou, Kòrsou ta drecha despues un par di tempu. Mester por tòg. Pasobra e mucha ki ta tremendo, tremendo, un mucha masha desente, un mama ku ta strès pa e hasi kosnan bon, e mes tambe ta puntra, ke no komprondé bo, e ta puntra bo, bo sa kon? Ayer mi tene un programa di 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 asuntu di di konvoi ku kosnan na un radio. Un bèrgwensa e gai hóbennan aki kon nan ta aktua sin tin kunes ku nada. Anto bo sa ki ora ta duela? Ora nan kai prison. Juist. Anto e ora si nan ka sinta yora. No, e ora ta lat kaba. Lat kaba, si. Pero bo tin ku lanta mucha fe chikitu, manera por ehèmpel, kuida un bestia, bo ta haña un sentido di responsabilidat, kuida algu. Si, si. Un ke no gusta bestia, un mata. Un mata, un kos. Si. Ora ke mira e simia sali fetera, no? Si. Ke ta krese huntu E kuné. e ta sinti orguyo tambe. Si, e ke un mata mas, e ke un mata mas. Anto esei ke ta lanta ku un amor pa un naturalesa. Pasobra naturalesa ta hopi importante den upgrade di mucha òf di ken ku ta awendia. Antes ta fin na lagere school ta partinan ku bo ta ta parti di e edukashon ku bo ta haña na skol. Si, si, si. Fraternan ta ta mustra bo e kos, siña bo e kos. Seurnan ta ta hasi kos sigur. Awor ku mi sa kon e vrounan dje awendia nan mes ta wòrdu eduká ku nan por sigui eduká. Pero ta un kos ku ta nesesario si. Si, pasobra despues ora bo bira mas grandi tambe, ora bo bira teenager, E ta mira un bus, ey, e bus aki ta un koko komunidat kompleto tin hasi uso di dje, en ta bai hinka den su kabes. Ke tin bai tir'é ku piedra. Tir'é ku piedra, vandalisá e bus. Si, korekto. E ta, e ta lanta kompletamente otro hende. Otro mentalidat, otro mentalidat. Sigur, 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 sigur. Pero atrobe, ami no ke akusá nada, pero bo ta mira ku hopi dje mamanan aktual, nan ta mama promé ku nan mester a bira mama. Ora nan a e yu i nan mes ta ta un yu. Ke nan mes ta ta ora. Ami ta bisa tur ora un komparashon. Si un mucha di diesdos, diestres aña sali na barika ora e yu i no, bo ta kere e solo por ku kria yu ei? E mester di edukashon di e mama ka por si e no a eduk'é bon pa el a protehá su kurpa, pa mustr'é kon e tin ku hasi kiko, kon e tin ku tene e pechu, kon e tin ku duna e yu pechu. Si es ke ke duna pechu, pasobra muchanan di awendia tampoko no ke duna yu pechu, pasobra despues nan no por show off mas, anto e yu ei nunka por wòrdu bon kriá. Ya. Asina bo, bo, e e situashon ta generashon ta sigui. Si, tres generashon, tres generashon. Asina ei, asina ei, asina ei. Pero si nos ban bèk riba bestia, e parti di maltrato di bestia ku mi ta bisa bo dje awor ki ta hopi alarmante, Den tur sorte bario, tur sorte kaminda. Ki tipo e maltrato? Ki mi tin ku magina mi? Nan ta, kachó mi sa e maltrato ta mara kachó, nan ta duna kachó kumida, nan ta duna awa, laga e den solo, pero si. Burikunan ku nan ta laga kanda riba kaya rònt Kòrsou. Ya. Mi a duna GMN poko di un sugerensia kiko nos mester hasi pa stòp e kos akinan. Boneiru tin un sanctuary. Nan a tende mi, niun un rel ni trel. Ya. Mi a papia ku Giovanni Atalita, pasobra ami ta papia ku nòmber ora mi ta papia, un di nan ku mi a papia kuné. E ta bisa mi ta geef kos door ku kos einan, pasobra te ta PR einan. Anto ta esaki ta un trabou di PR, ta bisa mi a aserk'é. Laatste ku mi tin den e reunion, mi a bolbe trese kos dilanti, seka dòkter Van Ommen ku tambe tabata ta den e reunion ei. A bisa ku nan ta bai atendé, mi mira nada, nada te ainda. Pasobra ta un kos masha simpel mes. Mi a ofresé servisio veterinario no, pasobra mi sa ku nan no tin ekipo. Mi a ofresé nan tur sorte fasilidat pa yuda, pa nos por drecha e asuntu di maltrato di bestia aki. Atrobe e personanan a pone nan promesa, e hòmber ta pone bo para ward'é, hasi afsprak ku bo, e no ta ni show up, e no ta kanselá bo, ni ta bisita bo despues, bo sa sòri, mi a haña un flat tire ayera ta p'esei mi yega. Bo ta komprendé? Anto te ta na kabes di e koi bienestar di bestia. P'esei mi ta bisa. Señora Giselle McWilliam ta bolbe bisa bo trobe ku bo skucha kòke, pasobra mi a papia den mi programa, por sierto tambe mi a hasi un propaganda pa mi programa di radio, mi tin Mundo di Animal bèk na Radio Vision tur djadumingu mèrdia mitad di diesdos pa un or, 106.3. Anto mi no a mea niun reakshon di dje. Antes ora tabata tin un kos, ku nan hasi politika kuné, tabatin un part mas di nan komo parlamentario ta yama mi, ke a pasa? Kiko kiko? Bo tin un konta nan, anto pa nan bai bati e kontrinkante ori. Anto bo mi ta bisa no, si bo no ta yuda, no puntra mi mes. Oye, mi ta mira ese riba, manera riba rednan sosial e tambe el a bole mustra riba e problematica. Ta tiende nan a manera puntr'é tambe asina, no? Di ku mi e ta e ta splika nan di wak mi no ta den e parti ehekutivo, mi ta den parlamento, mi a yuda dor di traha un lei, pero esei mi a aportá kuné, tin e lei pero ta e parti di gobernashon i e parti ehekutivo i e servisionan nan tin ku bai vooruit. Enton lokual mi ta hasi mi ta keda señalá, mi ta keda puntra, mi ta keda kuestioná. Ke no ku mi ta defendé nada, pero. Ami ntende, mi sa, mi sa skucha parlamento masha tampoko, por ta einan lo tin, pero ora segun ami, di loke ku mi tabatin kontakto kuné, di pasobra ora ku e lei tabata kla, el a laga mi tambe pasa riba dje, mi ta tin un par di opservashon ku mi a duna ku tambe a wòrdu kambiá na bienestar di e bestia den den e lei ei, dus. Tempu dje lei di pitbull tambe mi tabata den komishon i ku nos a duna bastante idea ku kos nan kon pa e asuntu di pitbull. Pero asei tambe ta otro kos. Awor ku bo ta mira pitbullnan ta wòrdu pone den korant, riba medionan sosial. Kaminda fe 2005 e lei a pasa, kaminda ta wòrdu prohibí pa kria. Ke men tur esnan ku tabata na bida mester a wòrdu registrá i sterilisá. Pa e produccion no continua, pero awor e keda atrobe Wild West tin. Ke men ta nada, nada, nada GMN no ta haciendo, ni cu ley, ni cu bestianan cu ta drenta clandestino, ni cu nos salud, nada, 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 nada. Cargamento los riba caya. Kende ta, wak, e ta simpel, hendenan tin cu mantene nan mes na ley, esey no ta sosode, ke mende mester tin handhaving. Mester mantene. Juist. Y nan nos ta fayando. No tin nada. Pero Na no ta wak atrobe, pa handhaving. Decadanan largo nos ta fayando, Stanley. Te kiko? Pa decadanan largo caba nos ta fayando. Si, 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 si. Ki dia nos ta bin bay? Ay, ojalá. Ami ta kere tambe tin un bira presidente di di Kòrsou, anto mi ta mi aktua sigur manera Bukele. Bo tin un voto aki. Pone kosnan stret, stret, stret. Si no tin masha hopi kos. Si mi bisa bo, por ehèmpel, e asuntu di Autonan ku ta kore ku stuurwiel rechts ei. Sí, ami tambe ta bisa. Mi a puntra señora di pari ku tabata ta na, ku yama e señora di boka sami di pari ei. Señora Zita Le. Zita. Zita, Mi di Zita, dikon bo no ta pone un lei of un ordu ku awor ki nan despues di dos aña no ta permiti mas outo. Sí, duna un periodo. E hendenan ku tabata ta tin nan outo pidi, bo no ta perhudiká nan ni nada ni nada, pero na dado momento bo ta yega na un kaminda ku bo ta stòp pasobra e outonan mas rèks ta un peliger pa nos tráfiko. Den siman juni Gino, djaki paga esei kinan, un guy latino, atrobe mi no ke kos, pero si mi no wanta brek lo guy lo kobo, paso e ta wak di patras, e no ta mira mi ta bira ya mi ta riba dje kaba. Of tin bia mi mes, mi yega na skina di hanchi, bo bo ta buska kontakto ku e shofer dje otro outo. Pa bo spat en kita, bo no ta ñe pasobra bo ta wak robes. Sí, sí, sí. Bo ta wak net na e banda robes. Sí. Anto ora bo ta bin bay, ah no, mi mester, nan mi wak den otro. Anto e hende, e ta sinta kontrali, kende e tambe ta wak den otro direkshon. Korekto. Bo no ta ñe. Peliger. Sí. Anto e kos ta un kos simpel, simpel, ku e fe di tempu ei, si ora tuma e konseho, lo nos awor ke lo nos prosedi. E mes tin mas ku tantu aña. Sí. Ma yega papia ku E autonan keda kore ora nan kaba despues sinku seis añanan despues un tempu no ta mesora pero bo ta duna un periodo ku bo sa sigur ku despues nos no ta sigui ku e peliger aki na mas. Ma kon ma yega papia ku Max Saintje el yega bisa mi Gino bo no por bo no por bo no por prohibi e koi Anto ya mi no mi no bai sigui diskutí kuné sa mas ku mi pero semper mi tabata dje opinion si awel mester por hasi un kambio den e lei kaminda si bo ta bini ku sierto restrikshonnan no. No, te si ta tambe sugerensia pasobra si ta tambe bisa mi e tempu einan ku no a kohe no por hasi mesora mi di no ta ku mesora. Bo ta duna un temporada, dos aña òf tres aña. Pero kuminsá un kaminda un dia. Bo ta kuminsá, anto despues di nan, di mes, ora ku e outonan e kaba ku nan no ta eksistí mas, nos tin un tráfiko mas sigur. Anto ta sinti hopi kos chikitu ku e lugá aki por drecha, pero si no tin e mandatario nan, ami no ta bisa ku nan mes fa mará na nan karson, ku ta fai hende nan ta pidi pa nan di miedu pèrdè e fa, pa e fa no kibra, Pa nan tin ku responsabilisá ke doño dje fa, anto nos a sigui den situashon ke na Kòrsou. Hopi tristu. Hopi tristu. Stanley, bo a bisa awor ei eigenlijk e sektor agrario, bo no ke papia riba dje mes, pero mi ta bini tòg bèk riba dje esei kabo. Den pandemia nos a ripará kon importante e ta pa nos tin nos mes produkshon di produktonan di alimentashon. Nos no mester tin e ilushon ku nos por bai produsí tur kos aki na Kòrsou, pero e situashon por ta mas mihó. Kaminda tin un tiki mihó balansa, kaminda tin sierto kosnan básiko, bo por haña un un berdura ki nan kumpra lokal, etsetera. Ku ni maske kiko pasa e fonan, bo no ta muri di hamber, laga nos bisa. E koi a bini ku henter un un moveshon, laga nos bisa, òf Hendenan ku ta trese dilanti si nos mester bai hasi mas, kultivá mas, mas na krio di bestia, etsetera, etsetera. E fatsnan ku nos a bin kuné pa piská ku kone mi ta haña tremendo, pero bo a bisa awor ei, anto mi tambe ta hañando impreshon for dje sektor e parti di e kultivá e berdura, fruta, e krio di bestia, tòg e no ta hañando e sosten ku tin, ke nos ta papia kiko nos tin ku bai hasi. Pero ora di ehecuta e no ta tuma lugar, ba papia poco di hende bo ta ta den un grupo, bai papia, aanleiding ta ta e ladronicia di bestia, pero bai papia riba mas, mi ta imagina mi. No, laga mi sa e cosa ta hopi facil. Tabata tin un tempo cu a lanta un landbouwschool na Brakapoti, un school cu por cierto mi mes a bishita. Durante e aña di e land e tres aña ei, mi tabata bishita e school ei cu frecuencia. Anima e muchanan ku tur e kone a primintí e muchanan ora ku nan kaba ku nan e diploma nan ta pida tereno pa nan traha otro engaño di e gobièrnu di e tempunan ei. Aktualmente mi ta hopi kontentu, hopi gai ku tabata den problema, ku a kai será pa ekis kosnan, ke drenta krio di bestia i agrikultura. Tene interes t'ei. Interes pa, i foral pa hóben, pasobra nos ku ta den vergrijzing awor aki nan, mester relevo. Korekto. Ami ta bisa semper den tur aktividat bo tin ku traha riba bo futuro, bo relevo, esnan ku ta bai sigui kuné. Si. Tin hopi awor aki nan ku ta interesá. Mi tabata ta den un reunion un par di tempu pasá. Ku sierto hendenan di gobièrnu atrobe e mes meneer Delanoy aki trobe na kabes di e kosnan a reuni a papia un par di reunion despues nan ta pone e reunion bo no ta tene ke reunion debe sigui ora bo yama nan reunion ta sigui awe ta sigui otro en todo kaso ultimo reunion ku nos a yega na dje tabata ta un idea ku ami ku un par di grupo a duna señora Constancia, of e tempo e tabata ta minister di GMN. Basta rato pasá. Basta rato pasá. Sí. Despues, señora Susie Camelia Römer tambe a tum'é, bo ta kòrda e kunukitunan ke tabata traha na skol ku tur e kos pa stimulá muchanan pa lanta den e kos ei. E a den e kuadro di wellness. Korekto. Sí. E idea tabata ta, LVV no tin un tereno masha masha grandi mes ku nada no ta hasiendo kuné. Tur na pali wabi, tur na mata. E dia ku nos a duna na Wakawa sintá, mi ta papia ku tur hende kòrda. E tempu tambe tabatin un veterinario ku a kaba yega, ku tambe tabata ta den e kos ei, pasobra e intenshon di E minister tembe tabata cierto cos cu e hoben akinan. Ja? Anto, e idea tabata ta pa parti e tereno, limpiele, anto partié kavel pa kavel, kavel pa kavel, pa plantadónan ku ke planta. Si bo ta haitiano, bo dominicano, bo ta yu Kòrsou, bo ta plantadó na Kòrsou, bo ta haña un pida tereno. Señora Constancia a tuma e kos ei masha na serio, el a kuminsá mobilisá riba e kos ei. Bon, despues nos mes sa ke a pasa, den tei mas, Susi a tuma e over, tambe kuminsá riba e kos ei. Pero despues di nan ku Susi tampoko no tabata ei mas. Nos a keda bati bèl na tur gobièrnu, tur minister, tur kos. Dikon e proyekto ei, dikon? Atu bo sa kiko mi ta haña hopi lamentabel di hopi politiko na Kòrsou? Pasobra ta bo a hasi kos ei. Nan no ta wak pa e kos aki ta un kos bon pa mi komunidat, pa mi pueblo. Anto e husgamentu ei ta tresiendo nos den perdishon, tur kos ta keda pará, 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 pará. Kaminda polítika mester juist kontinuashon. Kontinuashon e ta tòg? Sí. Anto awor ekinan mi ta kontentu ku señor Silvania aparentemente a tende dje kos, el a enkargá su miembro hendenan pa hasié. Nos a sinta den un par di setting, nan a duna un kantidat di tereno, banda abou, banda ariba, tur kaminda, LVV mes tambe, ku e kos ta bai sigui. Dus e proyekto ku nos a planta fe de tempu ei ku señora Constancia, aparentemente nan lo tum'é, anto nan lo bai repartí tereno pa duna hendenan a base di sierto kondishon naturalmente ku nos tambe tabata di akuerdo kuné komo e parti di e kriadónan di bestia, pero despues di nan atrobe Ketu. Tur hende ku mi a yama, ora mi a yama dòkter meneer Van Baren, e di no, mi ta na Boneiru wòk, mi a bin Boneiru bèk ku kiko ku ta ku por. Esun di la no ta ku e telefòn nunka mas di bo. E otronan ku ta den kos, ya bo mes sa kosnan aki, mes a wak e minister ku bin drenta awor, kiko su pensamentu ta ku kone nan. Tin otro ministernan awor ki trobe ketu bai bo no ta tende nada di dje. Ora bo ke organis'é e no ta bai. Pero tin yen plantashon ilegal ta tuma lugá, hendenan ta kue tereno den dam, planta, E ta pasa den pariba ya. Esei tambe ta parti di maneho, esei tambe ta parti di manera ku ta bisa di. Hasta patras di Parke Tropikal tambe ta tin henter un issue ku nan a kuminsá planta e trasnan tambe. Si, ainda nan ta ainda nan t'ei. Pero atrobe mi ta bisa, interes pa planta t'ei. Awor, Gino, si mi pidi gobièrnu un tereno no, ami mester a warda diesshete aña largu pa mi haña un tereno. Si mi pidi un gobièrnu un tereno, anto mi sa ku tantu tereno tin, anto no tin un maneho pa mi yega na un tereno pa mi por planta, mi tambe por pensa mas Dios ke mi ta bai ku un tereno ilegal pasobra mi yunan tin ku kome, mi tin ku biba. No ku mi ke kuestioná kos robes pasobra nada robes bo no por hustifiká. Bo ta komprendé? Pero atrobe mi ta bisa gobièrnunan mester a tene kuenta ku. E tereno e tabata ta mondi, dikon e wòrdu limpiá? Juist. Dikon tin trabou riba dje? Sí. Pero di otro banda Gino mi ta bisa bo, hopi dje terenonan a wòrdu hasí ku konsientisashon di polítikonan ku ta bisa nan bai ku e numa, kalke kos bien mi ta sostené bo. Kos ku a pasa ku mi sa. E e. Bo ta komprendé? Pero ora si e kos ta Anta brua, ora e ki kos ta despues brua. nos bisa, Haitiano a kohe tereno, Haitiano, ken a kohe tereno? Sí. Wak Seri Candela. Sí. Kon el a kuminsá? Koemente di tereno. Koemente di tereno. Tur a kuminsá koe tereno, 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 tereno. E tempu ei, Anthony Godea tabata ta no, e di oe koe, una bes asina kinan, nos ta bai basha nada bo, nos ta bai reglament'é. A dura hopi largu. A dura basta ratu. Pero el awor, awor ki Seri Candela ta un bario. Basta. Basta lujoso hasta. Boso tin piscina riba nan, tin tur cos riba nan. Tur cos cu bo tin mester Bo ta comprende? Kibi ki men? Anto ami ta papia sin miedo, pasobra cu mi ta papia ta berdad, anto mi no debe niun hende, mi pidi niun hende nada nunca, kibi ami ta papia cu autoridad, pasobra niun hende no por mustra niun dedo riba ami, Stanley Ignacio. Nos mes ta nos enemigo. Bo ta comprende? Nos mes, ata e palabra ey. Semper mi a bisa, manera CMN, GMN, Dia nan a traha GMN nobo no. GMN no, hospital, C, C, CMC. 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 Ma bisa Kòrsou no mester hospital nobo no. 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 Kòrsou mester hendenan bon pa traha den e hospital. E ta meskos ku e pensamentu di skol tambe. Bo enseñansa mester drecha. Pero no, esei ke mente ku ta un edifisio nobo bo tin mester. No, e hendenan ke materialnan mester tin. Korekto. Korekto. Di mes, bo ta proba moda di traha den un situashon mas agradabel posibel. Pero e prioridat number un ta e hende i e material ku bo ta traha kuné. Anto, Gino, mi ta bisa bo, den CMC nos tin bon hende ta traha. Bon hende ta traha. Mi ta tende ku nan no por want'é mas. Mi no a pasa masha hopi e ideanan, pero mi sa bai ideanan, mi ta di hende ideanan, tin bon hende ta traha. Fue preso ku brudernan ku hopi interes. Pero hopi bia ta e maneho, e spesialistanan ku ta keda bira bo. Ami a warda ocho luna largu pa mi haña un afsprak ku un dòkter ku a operá mi dos bia. Mi mester bai Colombia, mi a bai Colombia den ròlstul. Despues kuater dia mi ta kania na Colombia. Awor mi no ka bisa Colombia ta bon. Aki nan tambe por hasié. Pero dikon e tardansa einan? Anto un dòkter ku no ta kohe bo telefòn, no ta kontestá bo, poko asistent ku tin einan. Si, nos ta yama, nos ta yama. Bo no ta haña niun yamada. Anto e kos mi ta bisa ta robes. M'a kaba di sali di Colombia ayera. M'a hiba tres hende Colombia pa dokter. Ok. So e nan yega tra bo afspraaknan bam bam bam. Tabata tin un afspraak ku ultimo ora ayera meinta e dokter lo wak e resultado di testnan di sanger ku kosnan e ta bisa no pa sigur laga nos hasi e test aki kaba. Bo ta bai esnan kinan esun zuster e Na bali nan ta bisa no, e afspraak ku ami tin ku bo kita te tres, kuater dia despues. Anto nos mester a bia ayera. Bo ta pasa bai, bo ta pidi, bo ta yega, nan bisa oke no, ban hasi awoki. Si, si, pasobra e dòkter a indiká ku tin sierto urgensia ku. Bo ta komprendé? E kosnan ei nos mester na Kòrsou akinan. Poko dia nan a tende e minister Boekhoudt ta gaba ku el a kontratá algun dòkter di Colombia pa bini akinan. Ohalá ku nan bini, anto no por dor luna pa nan por disidí keda mes pa nos sistema di seguridat di kuido ta ta. Pasobra einan nos tin e no ta e edifisio ta mata malu. Ta e interior mester drecha. Mester drecha. Anto e edificio di mes tiki tiki tambe bo ta drech'é, pero esei mes e por a sirbi. No, pero e edificio falta nada. Si bo mira, como bisa, elementonan sofisticá cu tin den nos hospital. Awor si bo no tin hende pa traha cuné, bo a keda meleu. Atrobe ami no ke critica CMC. Pasobra mi a pasa e ideanan, mi conoce e ideanan. E trato di hendenan, e ideanan cu ta atende cu e pashent ora cu e caba e opera cu e cosnan. Pero pa yega na e operacion, esey ta e cosnan cu ta dura hopi, demasiado. Mucho largo. Mucho largo. Anto e dokternan Cos ta bira cada vez mas complica tambe ora, no? Pero si mas tanto bo dura, ta mas pio bo cos ta bira, toch? Y nan ta nos cosnan. Ku men tin hopi kos ku por drecha na Kòrsou akinan, si nos tin hendenan responsabel ku ta tuma desishon. Defuntu Wancho Evers, defuntu Ronchi Isa, ora ke manda un ambtenaar hasi un kos no, ke bis'é pero, pero, tende aki, ami ta responsabel, bo ta hasi loke mi manda bo, anto mañana mi ke haña resultado. Awor akinan Gino, kos ke pasa nos. Bo ta papia ku un minister, e minister ta bisa bo tal i tal i tal, ok, manera tempu di Parke Tropical mi ta kore koe kla kla. Ora nos bai ku e ambtenaar, e ambtenaar ta bisa bo, minister por bisa bo san kiko ku bo san ke, pero e ami esei mi no ta sa ke pa e kos ei. Ke men ambtenaarnan ta pone nan mes den posishon di ministernan, anto ministernan ku tin aktualmente tambe ta aseptá nan, anto no ta pone un kondishon ku ta ami ta responsabel, ta ami pueblo pone mi na kos, ta ami tin un responsabel pa mi pueblo. Pone? Anto einan mi ta sinti hopi falta di politikonan ku kohon, ku kurashi i tuma desishon. Anto desishon pa e pueblo. Ta kòrda defuntu Boy Rosendaal tambe a bisa kos ei. Awor el a bisa e tempu ei, fecha e tempu ei el a bisa, awor aki ta konsehero, tin ku wara konseho semper di konsehero ku promé ku bo tuma desishon. Ta ken ta e politiko? E konsehero òf ami? Ta ami ta bisa, ta ami tin ku tuma desishon. Pero bo sa kiko ta pasa? Ta p'esei ayafó na aya. Tur ambtenaar, tur hende ta subi ke gobierno y nan ta kai ke gobierno. Juist. Sí. Na Merca, na Merca tin. Aki nan awor aki nan ta sneaky chino, si mi ta un partido, anto no ta mi partido ta den gobernashon, mi ta purba boycotea e hendenan pa nan no score. Anto e hendenan no ta paga tino riba e kosnan einan, anto nan ta laga e ambtenaarnan keda probecha of abusa of stroba nan di kos. Esei ta e situashon. Aki na Kòrsou. Busk'é tur kaminda bo ta mira. Ken ta e konsehero di e minister ei? Ken? Anto bai wak su background. Kua partido e ta ta òf kua partido e ta? Hoor? Anto einan ami ta bisa no mester ta asina. Bo mester ta loyal ku bo funshon. Ken ku bini bo tin ku sirbiel e mesun kos. Ken ku abo ta vota p'e, lòs for di esei, bo trabou komo ámtenar. Dunando servisio. Ta p'e gobièrnu bo tin ku hasié. Bo tin ku hasié. Den servisio di gobièrnu bo ta. No ta servisio di partido bo ta. Sí. Mone? Pero atrobe e politikonan aktual busk'é tur kaminda bo ta mira. Anto nan por tuma mi kuantu na malu ku nan ke, ami no debe niun nada, nunka mi a pidi niun niun fabor. Komprendé? Anto mi ta bolbe bisa atrobe, si nan pone nan mes den e posishon ku nan nan a tuma, ku pueblo pone nan, anto hasi e trabou pa e pueblo, anto si ámtenar ta stroba, mester pas'é forbei òf tuma bo desishon buiten om e konseho ku ámtenar duna. Òf bo konseheronan duna. Anto e ora e pais aki ta kuminsá bai dilanti. Si no, nos ta keda bèk, bèk, bèk. Si no, nos norma i balornan awor aki no ta bou na riba flur, bròder. Sí, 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 sí. Riba flur nos norma i balornan ta. Sí, bo mira kon sierto hóbennan ta komportá. No, no, no. Sí, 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 sí. Anto no tin nada kontra nan tampoko. No. Nada kontra nan. Bo ta tende ministernan ta keda papia. Anto i nan tambe por ta bisa, manera ku ora nos papia di hustisia. Minister Hado ta sali papia yen kos. Ora bo tende den background di feed di dje, di inspectornan ku polisnan ku kosnan, nan pensamentu enteramente otro kos. Anto kon nos hustisia por drecha asina akinan? Bo ta haña tin bia e impreshon ku e problemanan ta asina tantu ku nos no nos mes no por mas? Nos mes por. Nos por ke tu bai? Nos mester ke. Ya. Nos mes por. Nos no por tur kos. Tin hopi kos ku nos no por. Pero hopi kos ku nos no por, nos por pidi yudansa di afor. Yudansa. Nos Pero tin un básiko na Hulanda nos mes einan por. ku kosnan ku pero nos mester ke pidi si. Ja. Pa nos nos pa nos por. Ja. Comprende? Pero atrobe, si nos keda pensa ku nos no por, anto nada no sosode ora ei. Pasobra ya nos ta hinka den nos e parti negativo ku mi ami no por, ami no por, ami no por. Ja. Anto manera ami semper mi yunan, mi ñetunan awor ki nan ku mi ta mas tantu ku nan ku ta kos pasobra bo bira hende grandi no yunan tambe ta alaga bo awor ta ku ñetunan ku kosnan mi ta bisa nan nunka bisa mi no por purba sikiera anto no bo tin kaba bo por haña si ora bo purba. Nooit geschoten is altijd raak. Mes. Altijd mes. Bo comprende? En bo tin ku purba hasi algu. Anto si bo no logra hasi, pidi yudansa. Pregunta no nunka no ta bèrgwensa. Pregunta ta grandesa. Bo pidi un kos ku bo no sa no, ta grandi mi ke sigui bira ta. P'esei mi ta puntra. Ora bo keda sin puntr'é no, Bo sa, bo, bo ta keda bobo. Sí, bo no ta haña kontesta. Bo ta, bo a keda bobo. Sí. Anto hopi hende ta pensa. Bo ta puntra pregunta pa bo, lego mai kiko e otro ta pensa. Nami e kontesta pa mi sa Juist. ku mi tin ku hasi òf kon mi tin ku kanta. Pode ser bo ta na e mesun kontesta ku ami sa kaba. Tambe. Anto ora ta bira dos, dos, dos idea, bo ta mas sigur e ora ki bo ta hasi. Sí, sí. Bo mende? Pero si bo no hasi pregunta nunka òf bo keda mi no por, mi no por, bo ta keda stanká un kaminda. Stanley, ultimo pregunta prome ku nos bai pa bin bek riba e plantashon. Mi tin un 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 preokupashon tambe ta sintá kuné. Bo tin, nos a bisa kaba, bo tin esunnan e plantashonnan ku ya hendenan ta bai planta, numa ku un pida tereno planta, pero bo tin un parti tambe di e kontròl riba e Esei nan mester tin un control si pasobra hende nan ta planta y nan ta bende e e productonan. Control di con ta trata e cos ei. Ta usa pesticida si of no. Ki tipo di awa ta usa. Ami sa tende hopi bia cu tene ki hende nan ki tin bia ta berput nan ta abri cu e awa y berput basha riba e con ei. Anto cu e awa no ta filtra, e awa no ta pasa den un septic tank un cos. E koe por trese bakterianan riba. Sa ku hende hasi kos mi ta haña hopi irresponsabel. Mi ami no personalmente mi no konosé e situashon No konosé e situashon, No, ok. no. Mi no konosé e situashon. Por ehempel mi ta bisa e muchanan ku ta kria porko aki bou nan aki, e gainan ku baki awa nan ta kore bai buska awa, trese Ami pa sa, nan ami sa bestianan. di, ami sa di un situashon di Bendement di sanger na Kòrsou. So hopi hende no sa, nan ta usa sanger di kabritu mesklá ku e sanger di porko. Porko e no ta bon. E no ta bon. No. Enton pa kolmo nan ta bisa den e krionan di porko, tin hendenan ku ta kria nan por, hendenan ku ta kria porko nan mes tambe ta traha karbon. Traha kiko? Karbon. Ah, karbon, si. Anto nan ta, no tin baki di kuminda pa e porko, nan ta tira e kuminda abou. Mi un kaminda kaminda tin e as di e karbon ta kai. Kende e porko na su kurpa ta eigenlijk intoxiká ku e koolstofdioxide. Oké. Anto e ora e ta den e sanger. Anto no por permití di. Mata e porco pa kue sanger, pa traha sanger bende pa kome. Pero wak, si hende na hasi kos korekto, ku nan hasi kos korekto, anto akinan mi ke duna un rekomendashon na tur hende, si bo ta kumpra un karni, sea di porko òf di kabritu, kuminsá wak ke tin stèmpel di veterinario dienst riba dje. Si nan mata e besi na veterinario dienst, Kiko ku ta ku ta tóksiko e bes karni ta wòrdu afgekeurd. Ke men no ta subi merkado. Awor si nan hòrta kabritu, ato nan mat'ele, ato abo ta kumpr'ele, bo ta keda ku un risiko ku algu por pasa ku bo. Komprende? Pasobra e karni no a wòrdu sertifiká ofisialmente ke ta un karni pa uso humano. Dus si bo si si atrobe mi ta bisa. Semper mi ta bisa no tin mal bendedó, ta mal kumpradó tin. Abo ku ta kumpra mester wak ki bo ta kumpra. Sí, ta bo ta kumpra, sí. Bo ta komprendé? Ta bo ta bai us'é, ta bo mester sa ki bo ta kumpra. E karni si bo mira un kaminda, pasobra nan ta stèmpel diferente kaminda, ke men bo no por keda sin mira sikiera un stèmpel. E stèmpel no ta veneno, e stèmpel no ta nada, pero e stèmpel ta un señal ku e karni aki a wòrdu pasá den proseso legal di sanidat. Ku ta na servisio veterinario, sea na banda abou òf na parera, nan ta stèmpel pa bo. Anto ku nan duna bo e karni ei, ta pasobra e karni ei ta bon. Si ta ekis kos ku tini, nan ta bisa bo sòri, e kos aki ta bai wòrdu lèntfel tirá, pasobra e karni a wòrdu afgekeurd pa tal i tal i tal motibu. Bo comprende? Ban bek riba asuntu di plantamentu ku bo ta bisa ei, mesun kos. Si e e plantadornan ta responsabel, awor aki nan uso di insektisida no ta masha minimal mes, pasobra tin asina tantu kosnan ku bo por usa ku kasi bo no tin mester di insektisida i sigur kosnan kímiko. Comprende? Dus ku tin ta hasié atrobe, abo ku ta kumpra mester sa ki bo ta kumpra. Pasobra nan komo bendedó ta ta purba di sali fe nan kosnan. Pero bo sa kiko ta tristu, Gino? Ora bo kaba hasi hopi esfuerso pa bo planta bo produkto, pa bo bai bendé, anto ora bo yega na e kumpradó, ku ta mayoria bia ta supermarketnan, tin un preis di gobièrnu, Ato nan ta laga bo keda ke koe pasobra nan ke paga nan prijs. Ato hopi bia e agricultornan pa nan no perde be e kos ei, e producto, nan ta baha e prijs simplemente pa nan kos ei. Awor Jimmy laga mi konta bo un kos di hopi aña pasa. Dia mi a mi tereno Skepene, mi a buska un agricultor fi Santo Domingo. Tremendo guy, ainda ta na Kòrsou. Nos a planta, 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 planta. Mi tabatin kosnan straño, hasta radijs mi yega planta na Kòrsou. Mi a sali ku mi produktonan promé bia. Buska un pikòp bieu, pone. Yega na mi promé supermarkt ku tabata na Kas Kòraweg. Tabatin un meneer, e ta defuntu awor aki. El a wak e di ku mi, bo kosnan ta bunita si, bo kos ta kiko si, pero esaki mi ta paga tantu, esaki mi ta paga tantu. Mi di, dus tin ke koi ta fe. Mi di, oké, no, laga nan para. Juist. Mi ta tin hopi famia den Jaro ku mundu ku Santa Elena ke koni. Ma kore kas pa kas pa kas, mi di, bosan piki. Sí. Piki. Kue bosan, kiko bosan ke, bosan kue, bosan kue. Sí. Ma bai bek ya, mi di, tende ki papa, te aki nos ta yega. Ja, si kon ta deha. Mi ta tene bo, si bo ke bo ta keda biba aki, Bo ta buska otro trabou, pero ami no ta planta mas. Asina aki ta bisa ami no bira un agricultor. Mi si tin mi principionan. Anto mi no ta laga otro hende overrompel mi pa sinberguensa. Si, mi ta acorda dje mi biba pariba tambe bisiñanan ta bisa nan ta tin hopi mata di pika, nan ta planta pika. Nan di nan ta yena kruiwagen yen pika, nan ta bai supermercado. Si, nan ke paga loke nan kier. Si, un par di sèn pa kilo. No, no, no. Anto desi despues nan ta, nan mes ta kanda kumpra kos den supermerkado, mira nan paketá tantu florin pa un par, kuater, seis of ocho den un par. Bo sa ke mi ta hopi yama di kontrol di sanidat tambe no, pasobra por ehempel awor aki nan, kiko supermerkadonan ta hasi of importadornan ta hasi? Na Merka un galiña of kalke karni tin sierto temporada ku bo no por usa e mas. Ata esaki nan ta, ora nan ta wak e containernan, ora ta sniki, nan ta kumpra nan hopi barata einan, trese nan Kòrsou. Aki nan si, nan no ta baha prijs pasobra nan haña e barata. Nan si ta keda bende mesun prijs. Asina nan ta keda bira riku, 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 riku. Anto no tin un control sanidat. riba esaki ora e kosnan drenta Kòrsou. Ta gewoon ta keur, duana ta ke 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 bai numa, bai na e kaminda ku ba, bende ku Kòrsou numa. Anto hopi bia karni di ijsnij, hopi bia ta karninan ku a wòrdu nan temporada, mi sa nan a wòrdu afgekeur na, pero nan temporada di uso na Merka a pasa, pero pa nos si nan ta bon e ora ei. Ora, anto e kosnan aki ta kosnan ku mester wòrdu drechá, mester wòrdu regulá. Ta ku salú di hende Ta na bo ta bezig peligro, kuné, anto korekto. despues ta den hospital mes e Korekto. e kos ta bai resultá. Despues. Pero ta gobièrnu mes tin ku bai paga pa bo bai kura, bai a ku tur e kosnan ku tur e kosnan. Anto eseinan mi ta bisa e kosnan mes nos norma i balornan mester bin bèk, anto nos mester atendé ku komunidat manera mester wòrdu atendé. Pasobra ta nan a pone bosnan einan, bosnan tin obligashon pa kuida nan, pa sòru pa nan bienestar, pa nan salú. Danki ta tonto ku nos tene. A kaba? Bo laga mi ku gana sigui papia. Un ora pasa asina. Danki. Bon. Pero ora ei kalke kos nos ta desaroyo nobo, bo ta laga mi sa òf mi ta tuma kontakto ku bo, enton nos ta bin otro. Mi ta kere dura hopi, su manera mi ta mira ki por lo pronto no ta bai tin niun sort di desaroyo. Nos ta wak, bon sa nunka. Por ser despues di, por ser despues di e programa aki, kos ta Ojalá, ojalá ke por si manera ta bisa hulandes bisa draag een steentje bij pa bienestar di komunidat. Korekto. Thank you. Danki. Danki pa invitashon. I asina nos a yega na final di otro Tres Ora ku Gino. Nos a tin huntu ku nos awe señor Stanley Ignacio. Nos a papia riba hopi topiko, nos nos bestianan, salubridat, nos a papia over di plantashon, norma i balornan. Interesante programa atrobe. Danki di ta huntu ku nos i te na un proksimo okashon.